welcome. If you're feeling suicidal, you've come to the right place. Koliko je budućnost HDZ-a, kao što sam rekao, u starim isluženim kadrovima, onda mogu samo reći ko vas jebe. A pustite matematiku nama, znate, to nije teško brojati do 76, 7, 8. Dobro, vi ste imali problemi do 4. Dobro, vi ste imali problemi do 4. Što smo imali probleme? My nigga, you just got pranked! Hajduk je više od toga. Hajduk je identitet. Hajduk je emocija, kakve nema nigdje u Europi. Congratulations, you played yourself. I wonder if there's anything interesting on TV. Brak je najbolja zajednica za dobivanje i podizanje djece. Zato ju trebaju podupirati zakon i društvo. Zato sam za ovu inicijativu. Pomozite nam da dobijemo ovu važnu bitku. Započnete promjene u Hrvatskoj. Here come that bullshit, what up? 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 Watch him go. Watch him rolling. Watch him go. He be rolling down the street. He be rolling to the beat. He be rolling down the street. He be rolling to the beat. Watch him roll. Shit, what up? Watch him roll. Shit, what up? Gospodin Karamarko je ogroman teret za ovu vladu i čak i za HDZ i ja sam uvjeren da će HDZ donesti pravu odluku na kraj dana. Svatko u svojoj sobi, u svojoj kući, u svom dvorištu može misliti šta hoće, ali na javnoj sceni sigurno ne. Koji su zaključci? It's a great movie. Yeah, it gets me every time. U svoje ime, ispred Mosta nezavisnih lista tvrdim da neće biti postizbornih koalicija. Boom! Ja ne mogu nikako oprostiti ovo što je Kolinda Grabar-Kitarović izjavila, da je Hrvatska država, nezavisna država, nije bila nezavisna i da je bila zločinačka. Ko ti kaže da je današnja Hrvatska država nezavisnija od one koja je bila od 1941. do 1945. I'm Michael Jordan. Stop it. Get some help. Ova spirala nadmetanja u opravdavanju režima koji ne zaslužuju opravdanje eskalirat će na ulici, u tramvaju, na stadionu, a onda više nema popravnoga. Imamo predsjednicu! Hello, darkness, my old friend. Drop it.
Reindustrializacija. Reindustrializacija Hrvatske i šta smo još rekli? A šta do 4? Šta smo imali probleme? You're a fucking idiot. This needs to stop. Now.